Goedenavond, goedemiddag, goedemorgen. Adi ayuru sayu eluka video. Mina keman. Ne baro odi. Ne baro an sweet odi. Winspe unde fugoron tapu. Ne baro alamala wan sweet odi. En ne juwan gna welkom kona ini. En uno forgiti fu gi a video a like, subscribe, en share a video. Tegi u brada yu sa yu mati alasma. Mek den sa taki kemande live. U gide ma wa hen. Wan shoot odi. Wan gra welcome. Tide wat aki efisi a titel fu a live. 50 jari srefidensi pobende nanga PUD. Dat na sa wotak tide. Dus dat we baka 50 jaar geleden. 50 jaar geleden dan, weet je wam chimboy, 70 jaar. Dan onafhankelijkheid, de poku e play, revidentie poku e play, dat las maar de zo in de mood. Ze zijn nou onafhankelijk. Sabete dat we gaan naar La Desmondstraat. Voor onafhankelijkheid dat we Shifa afote bron. Maar is stichtbrand in een foto. Maar jullie een young boy dus in de zo boos ete voor a politiek. Je ziet mij zeer den sani. Ik gwe. Mijn mij tak ik gwe. Aten dat die, om en niet bij pa aten dat gwa Holland volgens mij 150 golu. 150 golu. Sarana golu. Dat bij pa want ticket gwa Holland tikba. Maar die ben gwe, ben zorgen dat die ben apwa money na Schiphol, voor zo de mataki ap money. Zo los maar gwe. Die ben sa in de straat is wat van Brugstraat aan de passie te koop aan de osso. Te koop. Oké, ade doro onafhankelijkheidsday, stadion Spang. Volgens mij nooit meer een stadion Spang zo. Ade voor onafhankelijkheid. Stadion Spang, Ferrier, Lashman, Aaron, nanga volgens mij een prinses Wilhelmina. Zo de Koheisa vraga. Eigenlijk, alles man op een go in het stadion, je kan je nu eten, uno be abi kring na skotu, fu a stadion, fu ben kan si go in a stadion, want sman no ben mangomoro in a stadion. Dat na deze revue. Het was geweldig. Surinamers waren blij. Natuurlijk ben we aan het tabaka, want we lopen. En bakadati van een situatie ben de Suriname. Er was armoede. Armoede ben de Inakondre 50 jaar geleden. If je bent loko paramaribo, je bent kantaki attendati de winkri was mooi. Je bent kan wasi iberi crossi te kwa koiri lontu na foto Magdenstrati, Domineestrati, Waterkant. Een foto ben je toch, zag er goed uit. In Magdenstraat, die bab den Palambong ete langa.
Zwartovenbrugstraat. Dus in het centrum, dat ziet er goed uit. Maar minas district boy, ik moet po young boy, coroni, konanga 30, 15 jaar in een foto. Dat hij ook ben alibis revi in een city. Het was niet als nu. Voor si de abi kwaku, ibe abi gang. Magdenstraat, dus na zo den gang bende. Huisvesting bende, want bende zeer moeilijk. Huisvesting bende een big probleem in een foto. Want die be abi tak idens ma betang in prasoso. En minaftegi alibisa dens ma be abi in den prasoso. La Dasmanstraat, Magdenstraat, Burenstraat, Saramakastraat, Timmermansstraat. Alle deze. Zo ibe kan go doro praso so. Dus wanjari nanga omit oso bende in de jari. En dan sanitair bende wan. Hygiëne ben de zoek, want die berichten dat we de tapajari, dat alle kan de 11 osso de tapajari, dat alle de 11 is maar moest ik gebruiken. Ja, kan de een groep toilet de, en dat ben de toilet, en dat naar wc. De berichten dat de jari dat die go onder water, bigi alata, so paramari bende. La Desmanstraat, Magdes en Timmermansstraat. Alleen dan pas dat de man op de asfalteren. Ben de zandwiegen, let in Afoto, let in Paramaribo, waren zandwiegen. Dus maar bij Libië onder slechte omstandigheden. Magdenstraat, let pe Fatai de drape, abra service station voor Magdenstraat na Dr. Sivi Redmondstraat, die ben gooi na jari drape. Na so je si boom bigi alata elong. Het was niet wat het wezen moet. Voor Paramaribo bende. En onder een situatie sadesma bij Libië in Paramaribo. Zeer slechte situatie. Met je welkom naar deze massa. De volgers zijn Tune Alive. Ik denk ook garantie dat u Tune Alive. Welkom. Zo zullen we. Dus Sranang sa een moeilijke periode. Echt moeilijke periode. Los dat hij bouwen toe bedrijven. Attend dat hij Siralco bende. Billington bende, iba Bruinzeel. Dus de mensen bedraaien dat in Billington, Siralco man, te de man dat ben ontvang daarna. Feest in een foto, en dat de ma hormonie, de money waka. Voor te draaien, de bar, en dat soort zaken dat die. Maar economisch, a volksrevie, be moeilijk. Want if je bij Europa, vooral particulier, je bij Europa particulier, de inobano recht. Want die in Amerika dat je in verzekerd, de man je bij verzekerd, TCK, na een probleem. Maar gaandeweg
verandering komt ook toe den lantiman vaten dat die be zeer moeilijk te den ben siki ook toe. Dus Suriname be moeilijk in die zin dat hij utek onafhankelijkheid maar niks no ben city. U kiesie ontwikkelingshulp, maar wie volk no ben si niks zo aan ontwikkelingshulp. U kan heug uno taki na bakadi 80 kom, den sudati kom, en den sudati kom, verandering kom. Want tu sabete taki lansi grond, drape de bigis mag unu betang, dan densma dati betang samen na 10 euro. A 10 euro be huisvest drape na lansi grond, de kare lansi grond. Dape tapa ukufu Wanika strati na gemene landsweg. Het was, dat ben de potisma, dat ben de, want die berekent dat smasan ben de na lansigro na potisma, na smasan no da pensioen lek faya asiana tide. Dat zo potisma be aben in Suriname. Zeer moeilijke situatie. Maar ondanks dat ube Libi, aten dat die je roko, je nyang, gaandeweg, wie ben Libi samen, samen naar de trabevolkingsgroep, want misabete Pubeta na la desman strati ajari na si na soso yampani si betang asi. Soso yampani si beta inajari dati. Asi ununa si bede soso krioros ma afro. In la desman strati bapalo di stani etang. Des ube libisa ma no un problema no bende. No un problema no bende we libisa ma politik. Dema be chara politik e chara san kon tap e harde scheidslijnen tussen de bevolkingsgroepen. Sinds toen 50 jaar geleden, na politiek de harde scheidslijnen, scheiding komt tussen de bevolkingsgroepen. Maar de bevolkingsgroepen onderling altijd toe leven samen aan Oost-Revi, zonder een probleem. In Suriname. En dat moest de duidelijk. Na de mabe tak over kona wang, u ben de altijd wang, u libi altijd baba, de kon atendati de stani ma de mabe charak agruntu na wang tikina de skouru, trawan ben de na asiwagi, burichiwagi, so a business ube buy ube liban was no un probleem no bende matewe yere no fa de ma e chara san kon da eiges leki scheidslijnen no enkele scheidslijnen en teno etewe shit aki a blakama nanga yo listani nanga ya panisi no wa welibi una no un probleem nanga was refi. Maar terwijl hier de politiek man te stem ten doro, dat stem konfu stem, dat de mouse kufu scheidslijnen kon chaprati kon fuka haar een bepaalde groep kon aan ding. En dat nou zeer gevaarlijk zijn. Maar als er nou volk
daar ai. Als er nou volk nego in de sandati. Want als je a 5 jaar is aan politiek doe, probeer het doe, want aan een leuk ding. Probeer je goed ja voor die tijd komen onder een samenleving. Maar aan een leuk ding. En hoe breed die dat als er nou volk no kom morgen boos, morgen 50 jaar geleden. 50 jaar geleden nog ben je zo boos. Maar nu hoe de morgen boos. Als er nou volk daar ai. Daarom ik zie Chan halen aardigheid uit den diribi Chan. Ano Chani Wang, met dat ook toe NDP 2020 den diribi NDP en Chan Kong ben beloof Chan halen aardigheid uit den diribi Chan. Dat na a 50 jaar sang a volk die zelfstandigheid pe a volk groh. Taki a ting hoor a volk voor de gek. Apsa. Ano de moro. 50 jaar no u lepi. A volk schrijft lepi toe. Ino ja volk zich negi moro. A volk de bewust. A volk bemoeien na alasansa epsa. A volk kom bright. Want toen de man ben kan pleiten in politiek. De man ben pleiten in politiek. Horen voor de gek. En dat we vetango schreven. Misabete. Feti. Dat met taki fotobron. Dan met tak na PNR. Dan na NDP. Dan NDP. PNR. PNP. MPS. Maar nu. Volk no de bewust no taki unom net politiek man kon bruya unu. Baka 50 jaar da a volk sorry bataki if you kon you skopo rotsoy baka 5 jaar je kisi rapport. Baka 5 jaar je kisi rapport. En nu 50 jaar hoe de na vooravond dat Saranang etap 50 jaar onafhankelijk de mag voor de breedte, hoe prisiri, hoe mag voor feest. Omdat die 50 jaar is aan sa waren niet gemakkelijk. Wallo up and downs. Wallo sanitsa. 80. Bakadati ukisi a binnenlandse oorlog. Pe echt sanang go achteruit. A binnenlandse oorlog, want om mijn bedrijven vernietigd. Maar alle mensen dat in een leren je unu, met die dena dei u komoro wees. Die dena dei sam staktak no kan komoro. Fetina ngos revilek fa de ma ben kies a kans fu steek op ne ku fetina ngos revi dati net samoro. Nooit meer. Want als er een volk komt boos, nu wat 50 jaar, ook knap tapu futu, hoe de ons revi, we bepalen nou, en we zien dat a 50 jaar zij komen, dan na tensa nou, zou we meki
A drink so be drink. Trawang gwe, de ma lek dobru, de ma dat be drink, de ma make dem poema, de gedicht. De a drink sang, u drink alla den ting, a universum, opopassi juno, baka 50 jaar. Want sanasani, ina tem samsa, okasi bende tu, want Siralco bende e chamoni ko insi, Billington bende e chamoni ko insi, maar toch, abowesen no bende, meki a ontwikkelen no kom. Want op een gegeven moment, politiek, de man tak de mij go bouwen foto naar West-Suriname, de man met elkaar project van nergens, van ergens naar nergens. Next no ko ontwikkeld dat na ome kapitaal, lasi darape kapitaalverlies. Maar nu, na een bewustzijn van samenleving, van volk die zie, dat u daarna vooravond, voor 50 jaar onafhankelijkheid, maar dat was een mooie ontwikkeling, ik kom niet unu pe oil en gas. Dus u kan vieren feest. U kan vieren feest, wat maar recht voor vieren feest, want pe ook mopo in 50 jaar en po de nu, de ji alle ruimte, alle credit voor vieren feest, want we gaan met een mooi ding. We gaan met een mooi ding. Na a bewustzijn voor een samenleving nou, dat u dit overtuigt dat het kan niet meer misgaan. Het kan niet meer mis. Want afvallig daar ai. No was man af tegen me next. Voorzie 50 jaar geleden de ma bekado stemfee, maar nu des ma ano stemfee moro. Des ma is luku, des ma is safe sa en te a contact de mus trefmaatregel als er een volke trefmaatregel. Dus a volk, als er een volk ano stemfee moro. We gaan met die een mooie ontwikkeling. Maar dat toch, want toen moest het belangrijk die UNO pe uango. Wani sernang moestrom een paradijs. Want ade mogelijk voor sernang tro een paradijs. U abagudu. U abi know-how, u aba kennis, serama ladies, serama skoro. Maar alleen sabi suma we poti fu kolei unu. Unom te kisma moro di e konju siksif negi. Kau nga mooi praatjes. Uno wandens madag moro. One man sa okong di ochara kondrego tapa next level. En no u abi wan vrouw die kapapasi opo go na next level, wan no na kapapasi go na next level. U pot ala uhuk tapa vrouw. En tangano we shitaki asanego. Ano delek fa ano dena tempo sa fa ubewani, want ubewa more snel tempo, mas soles bigis mataki is esi boom, masa safri more boom. Dus wie eshi a 50 jaar sa ekong uleri voor de 50 jaar samsa. Dus de 50 jaar is hij kon mag niet misgaan,
Want samsa no makup samoro. Want dat den samsa horu na baka meki uben kande moro fara. Sanam ben kande moro fara. Maar a 50 jaar die samsa de kuteken le kwa leri momenti sang sa anga unu u leer uit dat hij en a 50 jaar is hij kon verdween morobum. Want de man taki wan burichi nes tot en futu pu leisi na stom. Daarom ik me de overtuig taki het kan niet slechter gaan met Suriname. We hebben geleerd van onze verleden. En de overtuigd dat je attentie komt, we gaan een mooie tijd tegemoet. En de leiders schreven toe, o leren dat je no kon die afvolk 69 moro. Want afvolk, if je konst doen drapen, ik denk je kon skoppen rotzooi, afvolk o senigwa ozo. Afvolk o senigwa ozo. Dus de leiders schreven, sa tekleri, Samsa in de 50 jaar die politiek, dat ze ook moeten gaan groeien. Lik van volk grow. Maar mi abba geluk dat mi meka 50 jaar mee onafhankelijkheid. En dan mi zie van asana volk grow. En daarom ben ik me overtuigd dat a komende 50 jaar is hij kom. Sranang u abe moro boom. Den chin so kabaka u abe moro boom. Het kan niet meer misgaan. We horen ja zo. We tak alas ma grantagi sambe wan luka live. Wie fu atru media ude no na tracé. De nanga vakantie ja zo. En we dan volg de ontwikkeling in Suriname. Omdat we lot Suriname. We draai kom baka na Suriname. En we kom ju karakter baka na Suriname. Maar me winsi alla Suriname wins pedende. Wan blessed di Tamara. Dat kote kat ting fu besenu srevi. Brasa usrevi lek Suriname. En u meki wan compromis na usrevi. Taki o roko fu bou akondre. We put akondre op de eerste plaats. Wan politicus ben taki Suriname moest controleren Dubai. We Suriname kan komoro Dubai. Wan Dubai na so only one Dubai abi. Suriname ap moro lek Dubai. En u ap wan chin samenleving. Wan chin samenleving. Dus Suriname kan libi in wilde. Maar alleen om op de juiste smat op de juiste pressie. Suriname kan libi in wilde. Maar om de bewust taki de man sawe pot dape. De man sawe pot drape. De man sabi taki de in dienst fu unu. Anote den go drape gos don. Dat de den tak dena bas van volk. Dena bas van volk. Den de in dienst, den solliciteer voor a job. En de ujide a job. En daarom ik de kies a job dat de moest doen a job lek voor a volk wani. Na tevredenheid voor a volk.
En tijden no doe a job naar tevredenheid van volk, dat volk op alle recht voor zo ding adoro. Eigenlijk min attack dat hij, want dat bewijs ik ba de toeverkiezing samsa. Dat te imek rommel a volk is sorry adoro. Metaku grantani ito walesi dat ubewani luka video, dat ubewan luka live. Tamara ude bakana nga live. En we taki meki a universe bless unu, bless ranang nanga 50 jari srevidensi. Grantani.